Dampak adanya jenis obat batuk sirup yang disinyalir penyebab gagal ginjal akut pada anak-anak mengakibatkan penjualan obat batuk jenis sirup di Kendal menjadi turun drastis. Padahal pemerintah melalui Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM pertanggal 20 Oktober 2022 sudah mengumumkan hanya ada 3 jenis obat sirup yang dilarang beredar karena dinyatakan mengandung cemaran EG atau DEG melebihi batas aman. 3 obat sirup yang tidak boleh beredar atau tidak boleh dijual, yakni Unibaby Cold Syrup, Unibaby Demam Sirup, dan Unibaby Demam Drops. Ketiganya merupakan obat batuk untuk anak-anak. Di apotek sudah dipastikan tidak ada lagi 3 obat batuk tersebut. Apotek pun sudah menempel pengumuman tersebut supaya diketahui masyarakat. Ini banyak digunakan laris di apotek-apotek, banyak dijual bebas. Terus sebagai penggantinya untuk sementara ini, ganti obat ini apa ini? Masih banyak yang sejenis obat sejenis dengan komposisi yang lain dari pabrikan lain, masih banyak sih, seperti sitosetin dan koparsetin dan sebagainya, itu masih banyak. Jadi sebenarnya ya juga tidak ada masalah ya, pengaruh untuk masyarakat, cuma karena adanya berita ini kan memang masyarakat sekarang lebih cenderung memilih puyer atau berobat ke dokter untuk mendapatkan pengobatan untuk batuk pilek anak. Penjualannya turun drastis, banyak sekali penurunannya. Jadi mungkin bahkan untuk 1 minggu ini kami menjual sirup itu mungkin hanya 5% dari biasanya. Obat yang dilarang tersebut termasuk obat batuk yang banyak dicari. Meski demikian, para orang tua tidak perlu bingung karena masih banyak obat batuk sirup merek lain yang komposisinya hampir sama dan aman untuk diminum. Dari Kendal, Tim Liputan TVku melaporkan.